siin merekaldal. Mul meenub üks lugu, mida juudi rabi rääkis. Ja ta rääkis sellest, et ta kõndis mööda kallast ja nägi ühte poissi, kes sõi merekaldal kala. Ja siis sõi seda kala ja rabi küsis talt, et miks sa seda kala sõid. Ja see poiss vastas, et ma armastan kala. Ja rabi ütles talle selle peale, et oled sa kindel, et sa seda kala armastad? Ei, sa ei armasta kala, vaid sa armastad ise ennast ja seda, kuidas see kala siin tundma paneb. Mul on maailma hea meel, et 31. detsembril Kopenhaagenis ütlesid sa minu küsimuse peale jah. Tahan olla sinu kõrval kaua. Ma luban, et ma olen sulle toeks, austan sind kõigis sinu tegemistes. Sa täiendad mind minu nõrkustes ja toetad mind minu tugevustes. Ja koos me oleme üks tugev lõputu liit. See on sinu tõeline nõu ja tahtmine. Siis ütle jah. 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 Meie ees on selle universumi kõige värskem abielupaar perekond. Pinchenko, teeme neile veel ühe suure, suure aplausi. Aitäh, et sa küsisid 25. oktoobril aastal 2011, kas ma tahaksin olla päriselt sinu oma. Ma tahtsin seda koheselt. Ma tahan seda praegu. Ja ma tahan seda kuni meie elupäevade lõpuni. Olla sinu teele.